Cultura Guarani reraitépe, ha'e voi oisãmbyhypávape toñe'ẽmi ñandéve avei ko pyhare asaje porãitépe. Aguyje mbo'ehára Mauro, maitei horyvéva opavavetévape, añembo'ýta mante kuaái, katu hag̃uáicha mbo'echa. Maitei mbo'ehára Dionisio, ha pe ñane irũ oĩva ñanendive ko pyharevépe, mbo'ehára Ladislao Alcaraz de Silvero, remotenondéva Paraguái ñe'ẽnguéra sãmbyhyha, mbo'ehára Carlos Ferreira, avei mbo'ehára Raquel hembireko, omotenondéva Guarani ñe'ẽ rerekuakuaave ñane retãme, opavetévape maitei horyvéva. Ha añepyrũ ko árape ko che ñe'ẽngo ajerurese peteĩ jepopete hatãve ko Universidad Nacional ikatúva ojapóva. Mokõipa, mokõipa oavy 25 años. Ndaha'éi vyroreíta, ndaha'éi péicha péichante jahupytýva ha hetaiterei mba'e oĩ pende rapykuérépe mbo'ehára. Péa upéicharamo opavete ápe peiméva mama pina ikatu pehupi pende po itapu'agua. Pende reta vy'apavẽ peteĩ jepopete jey peẽme. Ápe ahecha oĩ avei temimbo'ekuéra Instituto Superior de Lengua Guarani Ñe'ẽmegua peteĩ pehupimi pende po aĩme. Ave, heta Añete mbo'ehára Teodora, oĩ avei oúva hendivekuéra peteĩ jehecharamo. Iporã ñamombe'umína ko 2023-pe licenciatura en Lengua Guarani hérava España ñe'ẽme omboty popa ary 50 años oñepyrũ hague. 50 años ha upégui hetaiterei roime ápe penendive avei ko pyharevépe roñemoarandu va'ekue ha osẽ va'ekue upégui. Aikuaa oĩha avei temimbo'ekuéra Facultad de Derecho pe ikatu rehupimi pende po, ha pépe oĩ peteĩ jepopete ichupekuéra. Ahora ohecha mbo'ehára Mario Michael Pavesi ndive. Oĩ avei oñemoarandu Aireguápe, oĩ pe pende apytépe pehupimi pende po, oĩma Amoite oĩma jajapopetemína ichupekuéra. Ha jaikuaa aikuaa oĩha avei Ateneo pegua, upéicharamo Ateneo de Lengua y Cultura Guarani pegua, ikatúramo pehupimi pende po, peteĩ jepopetépe. Cháko jahechakuaa hag̃uánte moõ moõguipa ha mba'éichapa ñande reta ko Guarani rapykuéri ñaiméva ko'ág̃a. Ha pehecha peẽ mba'éichapa iñasãi ko'ã tembiapo. Ikatu sapy'ánte osẽ porã, sapy'ánte vai vai, jepémo péicha pe ñane rembiapo ndosói, oku'e, omýi, oho tenonde gotyo. Ha pe Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme avei heta mba'e rojapo ore, heta mbo'ehárape rohekombo'e umi mba'e oĩ heta tapicha oikuaáma are guivéma, 1985-pe romoñepyrũkuri pe tembiapo. Ág̃a che amombe'use peẽme ko árape peteĩ tembiapo che chejehegui amotenondéva ha añeha'ãva ára ha ára ajapo. Chérõ g̃uarã pe guarani puru oĩma mbo'ehaovusukuéra ryepýpe ha tekotevẽ oñemyasãive okávote. Umi ñande rapichakuéra noñemoarandúiva guaraníme umi apytépe, umi oikuaa'ỹva guarani umi apytépe, ha ñamoinge va'erã jahávo ára ha ára. Ág̃a pe che ahechakuaávante peteĩ mba'e ijetu'úva opavavévape, pe aravo, aravo ndajarekovéi ko'ág̃a. Sapy'ánte che amoñe'ẽve og̃uahẽva che umi marandukuéra ha ahecháramo ipukueterei amboykéma. Ha sapy'ánte ahecha umi mba'e oñembohasáva che umi mba'epu ha umi audio, ha ahecha sapy'ánte ipukueterei amboykéntema avei. Che pe arekóva sapy'ánte peteĩ aravo'i, mokõi mbohapy aravo'íntema areko ahendu hag̃ua térã ahecha hag̃ua peteĩ mba'e. Peẽicha aiko py'arag̃éme. Aju, aha, ndapytái ha pe aikoha rupi, ijávo che ahendu, ha ijávo che ahecha. Ha che pe aikũmby avei. Aikũmby péa ha ha'e oiméramo ko'ág̃a ñamyasãi va'erã pe guarani, hi'ã va'erã peichahápe jajapo avei umíchagua tembiapo. Natekotevẽi ipuku, ág̃a péa rupive ikatu hag̃uáicha ára ha ára ñanerendu ñande rapichakuéra. Ápe ha ambue tetãme avei. Ko'ág̃a ko pe pumbyry rupi ikatu ñande ñag̃uahẽ taha'e ha'ehápe. Ikatu ko'ág̃a jahechakutu ko'ápe ha sapy'aitépe ohendúma térã ohecháma hikuái Japón-pe, Alemania-pe, guarani oikéma avei upépe. Oike pépe ha oike mbarete ohóvo, ha hi'ã pe añamombareteve. Ha oĩ voi he'íva pe ñande rekovépe, heta jeýpe ñamopytéramo, mediodía, otro mediodía, ñande jaiko péicha ojapytépe ha pe ambuéva jaipuru pe pumbyrýpe, térã jaguapy pe ayvu renda renondépe ha pépe jahecha ha jaikuaa umi mba'e oikóva ko yvy ape ári. Ha péa rehehápe añepyrũkuri ajeporeka ha'e mba'épa ikatu peichahágui ára ha ára ñahenduka ñande rapichakuérape. Ha ijáramo, ikatu hag̃uáicha ndaha'éi ohendu añónte, pe ikatúramo ohecha avei. Ha peichahápe aike pe tembiapópe añepyrũ ajapo umi ñe'ẽasa, umi traducción ja'éva chupe. Ha aheka umi tapicha poravopyre ambue tetãmegua ha añepyrũ ambohasa mbyky mbyky hembiapokuéra. Oĩ oĩngo sapy'ánte ñande apytépe oapo'iséva pe guaraníme ha he'íva mba'éicha piko oiko Shakespeare, mba'éicha piko Neruda umívape guaraníme ja'éta hembiapokue. Ha ikatu, ikatu. Ha péva pe tembiapópe aike. Ha ko ára peve ndosói. Ha chéverõ g̃uarã ndosomo'ãi gueteri. Ha péva upéicharamo pe che arekóva che ndive voi, ha peteĩ ñe'ẽme'ẽ che ajapóva che jupe, ha ha'éva ára ha ára, ijáramo chéve pyhareve voi porã, ỹramo asaje, ỹramo ka'aru térã pyhare ambohasa va'erã peteĩ marandu. Guarani ñe'ẽme térã guarani ñe'ẽ rehegua. Ha pévape ajapóva ha heta hendápe og̃uahẽ ha ndajuhúi ko'ag̃aite peve peteĩ tapicha he'íva chéve noiporãi, ndahecharamói, ivaieterei ko rejapóva. Opa hendágui ou marandu he'íva oĩ porã, péa rupive ko'ág̃a aikuaamive guarani ha péa rupive ahayhuve ñane ñe'ẽ. Ndaikuaáiguinte ymave upéva rehe amboyke aikóvo kuri. Ha kuehénte og̃uahẽ chéve peichagua peteĩ marandu, peteĩ tekomo'ãhára, peteĩ abogáda, he'i chéve che ambohasa jepi che irũnguérape umi mba'e nde remboúva chéve. Ha oĩ peteĩ ko'ág̃a ohaíva chéve ha he'íva ohecharamoha, ha'e noñe'ẽi guaraníme. Ág̃a ohendu oho guarani ha castellano-pe ha peichahápe oñepyrũ oikũmby heta mba'e, he'i. Ha che péa pe tembiapo chérõ g̃uarã tekotevẽ ñamombareteve. Pe ára ha ára ñamoĩ pe guarani ñande rapichakuéra apysápe, ñande rapichakuéra resa renondépe. Ha péa jajapóramo ñamombaretevéta pe guarani. Ha ha'eháicha peẽme ikatu jaha ipuku oiméramo omoñe'ẽséva, oguerekóva pe aravo omoñe'ẽ hag̃ua, jaha ipuku chupekuéra. Ha oiméramo peichahágui jajuhu umi tapicha chéicha avei py'ara'ỹva sapy'ánte jahai jahai chupekuéra mbykymive. Ág̃a pe jajapóva avei ñañeha'ã jaipuru porã pe guarani. Ha pe jaipuru porãva avei pe guarani ñambohasa umi mba'e ñande rapichápe ñande jahechakuaáta mba'etekópa og̃uahẽ chupekuéra. Che heta jey aikohárupi ha'e jepi opavavévape oñemoingejepéma ñane akãme, pe ñane apytu'ũme, nañañe'ẽiha voi guaraníme, joparánte pe ñande ñañe'ẽva. Ha pe ajapúpe he'íva umi he'íva péicha. Ha ojoparaháicha pe guarani ojopara avei pe castellano. Ñandénte ndajahechakuaaséi pe jopara jajapóva castellano-pe. Ha heta jey hypy'ũve pe jopara oikóva castellano-pe. Oñemoingénte ko'ápe ñande guaranínte pe hasyvéva, guaranínte pe ojoparáva, guaranínte pe upérupi jaipuru hag̃ua. Ha tekotevẽ upévagui ñasẽ ha ñamoinge pe ambue mba'e iporãvehápe, tove tojupi yvate, tove tomimbi ha tovera ha tojajái pe ñane ñe'ẽ. Pévape ñande jahekáva. Upéva rehe ha'évo peẽme mba'épa hína pe chéverõ g̃uarã ko'ág̃a tekotevẽva, chéverõ g̃uarã tekotevẽ ára ha ára ñamoĩ marandu opaichaguáva ñande rapichakuéra resa renondépe térã ohendu hag̃ua hikuái. Péva ñande jajapóramo, chéverõ g̃uarã ñaipytyvõ mbaretéta pe ñane ñe'ẽme. Jaikuaaháicha, angete ha'e haguéicha, amo mba'e guasueterei ojejapóva mbo'ehaovusukuérape, ág̃a péva opytáramo hyepýpe nog̃uahẽi ñande rapichakuérape. tekotevẽ ñande ñag̃uahẽve. Ha upéicharamo upévape tembiapo guasu chérõ g̃uarã tekotevẽva ñamombareteve. Oñepyrũma, ha tekotevẽ ñamombareteve. Che peichahápe oiko chehegui añepyrũ ajapo ndaikuaái ha'e mba'eguágui hína peteĩ ñe'ẽ poty apohára katupyry ha'éva Mauro Lugo. Ha peteĩ ára peteĩ kuñakarai Facebook-pe ohai chéve ha he'i, Ndépa ndikatuichéne rejapo peteĩ ñe'ẽpoty che sýpe g̃uarã, he'i chupe. Ha chéngo ndahaíri añe'ẽpoty. Upéva ojapo pa ary, diez áño upéva ojapo. Ha ha'e chupe, Mba'épa ni chéne ha che. Che ndambotovéi voi, ndambotovéi avavépe mba'eve. Ha akóinte je'éramo che ikatu, ikatúta. Péa arekóva pe che akãme pe ikatuha jajapo taha'e ha'éva mba'e. Ha upémarõ aporandu chupe mba'éichapa pe isy, ha moõguarépa, mba'épa ojapo, mba'éichapa pe hekópe ha'e. Ha añepyrũ ahai ha ahai peteĩ jey mokõi mbohapy irundýpe ne'ĩra oĩ porãmba chéve aha heseve, mokõipa rupi ahaipa rire jey osẽ peteĩ ahecharamóva. Ha pe ambohasa chupe. Ha upépe che oñepyrũ ou chéve. Ou chéve peteĩ mitã kuña'i omano hague, ikatúpa jajapo chupe peteĩ. Upéi he'i chéve peteĩ momaranduhára, peteĩ periodista, pe Arlan niko ojeguerokañy, he'i chéve. Ha ndikatuichéne pe jajapo peteĩ ñe'ẽpoty chupe. Ajapo Arlan-pe. Ha upéi ambuévape. Ha upéi oiko peteĩ jejuka guasu amóva he'i avei chéve, Ejapomína. Upéi ojejuka peteĩ tahachi peteĩ ndahi'aréi, ejapomína chupe. Ha añepyrũ ajapo peichahápe. Ha ajapóva ho'a porã ñande rapichakuérava. Ha péa rehegua péicharamo ha'ese peẽme, ndaha'éiramo pe ñe'ẽasa, añeha'ã jepi ambohasa pe ñe'ẽ poty. Ha péa rérape amohu'ãvo ahendukáta peẽme mokõi umi umi che rembiapopemi. Ha opytámante pearã. Peteĩ og̃uahẽ pypuku va'ekue heta hendáguio ohaíva hikuái chéve ha he'i iporãitépio. Ha oĩ peteĩ momaranduhára, Luis Argüello, péa he'i va'ekue ha upéi oñepyrũ oporandu mávapa ijapohare. Amo ipahápe rojujuhu ha roguata oñondive ojoyke rehe avei hendive pe hembiapópe. Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha esẽmi emaña mba'éichapa kuarahy mbeguekatu iñapysẽ, yvytu piro'y pytu tandeaho'i kangymi, guyramimi purahéi nde apysa tombohory ha yvoty opaichagua tombojegua nde resa. Ára pyahúngo iporã ndaipóri mbojojaha ha emañávo yvate yvága remomorãvo eme'ẽke aguyje reikove jeýre ko ára. Taneko'ẽ porãite epáyke tetia'épe ha emaña eñañuã pukavýpe nde rogaygua maymavépe, ára pyahu porãite eguerovy'a opavavéndi, nde róga tahenyhẽ kunu'ũ ha mborayhúgui, py'aguapy ha tesãigui. Eikóke py'arorýpe ha akóike momaitei maymave nde rapichápe. Anietéke repu'ã tovasy ha kaiguemíre, umívarõ naiporãi nde rekove ombopohýita. Upévare akói nde rekópe taipoty, puka ha kyre'ỹ. Upeichaite rejapórõ ne ánga hesakãvéta, omimbi ha ojajaivéta. Taneko'ẽ porãite, epáyke tetia'épe ha nde rekoha rupi eguatávo eipopyhy opavavépe ha ne korasõ ruguaitégui ñe'ẽ porã enohẽ ha ehekuavo eikoha rupi. Ha oiméramo kuehe py'arasy ndaho'i, epáyvo kóva ko árape eñeha'ã embogue pe mba'e nemyangekóiva. Embohory ne ñe'ã, embopyahu nde reko, epáyke tetia'épe ha eme'ẽ aguyje reikove jeýre ko ára ha taneko'ẽ porãite. Ha peteĩ pahaitépe kóa ohóva mokõi ñe'ẽme, pe pehendúva guaranímente. Upéi ambohasa jepe castellano-pe, ha'ékuri nambohasamo'ãiha, amo ipahápe ambohasa avei castellano-pe. Ko ára. Kuehe ohasáma, Ayer ya pasó, ko'ẽrõ ndajaikuaái, mañana es un misterio. Kóva niko ñande ára, este es nuestro día. Ñaneko'ẽ jey, amanecimos de nuevo. Ko árante ape añeteguáva, solamente existe este momento. Upévare, por eso, ejetepyso, desperezate, emomorã ko ára, admira el día, emomaitei kuarahýpe, saluda al sol. Eikove ko ára, vive hoy, emba'apo ko ára, trabaja hoy. Eporopytyvõ ko ára, ayuda hoy. Eporonyrõ ko ára, perdona hoy. Eporohovasa ko ára, bendice hoy. Epuka ko ára, ríe hoy. Emomba'eguasu erekóva, valora lo que tienes. Eporohayhu ko ára, ama hoy. Evy'apavẽ ko ára, sé muy feliz hoy. Egueroayvu tekove, celebra la vida. Iporãporãvéva tanemba'e, que lo mejor sea tuyo. Teremoañete nde kerayvoty, que tus sueños se realicen. Terehasa porãite ko ára, que tengas un hermoso día. Tesãi, mborayhu ha py'aguapýpe, con salud, amor y paz. Aguyjevete peẽme che rembiapo. Mbo'ehára David Galeano péicha oñe'ẽ ñandéve Ateneo de Lengua y Cultura Guarani reraitépe ha ñande ñe'ẽ oñondivekuéra ko ára porãitépe hína ikatu hag̃uáicha.